Meic guayna ta Guikhanliu Malingmei tuang YouTube channel pei tun rui neihlamei thuanc riu e. Asai hei niw mata khatna The Gaanphiu Mail, Tamenglong tuang local newspaper highlights king nchamlou khou. Naga doctors ta Manipur Police rui loukaina swkanmei thiak ta Naga Doctors Forum rui tanna nuh ni makmei ndauh kan the. Manipur Police ganv charuk chanei rui May tarik 24, kum 2024 nungc tei Moreh Hospital khou medical officer swna bammei Doctor Larung Mejona ta loukaina swkanmei thiak ta tanna nuh ni makmei ndauh kan the. Manipur Police personnel nunc tei rui Irai Khwang Chakiu zingbangc khou Doctor Larung ta kham kaina gari tuang che chang thanna swluai khang nganvna kapin kan e twna sa kan e. Police nunc tei rui doctor ti hei khwang khat chang khou tidingna police akhat rui swlak nimei thiak sw kan e twna sa kan e. Manipur khou ntaw latlu naina bammei lungc khou doctor nunc rui taanv ranvna taanc bam tuang e kumna law enforcement agency rui kandihmei simrui sw bammei ta mi kumhmei thiak swlou bammei hei gay makmei thiak de twna sana concern authority nunc rui Manipur Police personnel nunc ti hei kaniw tuang duty khou rui lagatlou khang All Naga Doctors Forum rui demand sw kan the. New Delhi khou naimei phuam Friendship Forum rui 53 AC Tamenglong MLA khang Jewel of North East Gold Award ti kan the. MLA Changhiamlung tuang workers nunc theilayna mi tuang award tei MLA Changhiamlung Panmei rui katuang thau taanc chuyna bammei ta thaylouna India khou kazanc tatna bammei Friendship Forum phuam ruina Bharat Excellent Award khatni North East Gold Award tiilou tuang e twna sa kan e. Tamenglong, May tarik 25. World Biodiversity Day ngakmei swna Eco Club United Builders School rui Gadai Ching khou thingbuan lingmei mung tatkei kan the. UBS nchamna nunc tei rui Gadai Ching khou naimei Prayer Mountain zang nkuaymei sui nthanlou kan e khatni thingbuan phey khat ringu nbu ni linglou kan e. Environmental protection, afforestation khatni biodiversity ta ngakloumei hei school academic activities akhat swna tatkei bam e twna UBS tuang press statement tei rui tithay kan e. May tarik 26. Students Organisation Manipur, JSOM rui Saturday nungc tei Career Guidance Program cum Felicitation Program, Seal Your Path to Success twmei theme khou Jemei Ruangdiki, Tamenglong District Headquarters khou tatkei kan the. Kamung khou tei Sami Niumei, Lecturer, Equilibria Model Residential School, Tamenglong khatni Pourang Niumei, Trinity Public School, Tamenglong tuang oja kanei rui resource person swlou kan e. Kanei rui stream kathumh khou tabui bui tuang career opportunities nai cho twmei dinclou kan e. Khatni competitive examination tuang kadaw chamei nunc lam ni dinclou kan e. Career Guidance Program khou tei class 9 ruc khou kukanmei nchamna 9 daw rui kazauhlou kan e. Kumna CBSE le COHSEM tuang class 10 khatni 12 khou rank gayna guang kanmei nchamna 17 ta felicitation ni swlou kan e. Program khou tei Jemei Naga Council Manipur President Apung Daimei, Jemei Naga Baptist Church Pastor Reverend Namraikeu Pamei kanei rui bampi laalou kan e. Tousem Area Students Organisation rui Equilibria Model Residential School, Tousem khou taanc thau nimei zaihmei lungc khou taanc thaulou khang khatni Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya New Mandiu Tousem Subdivision khou naimei school khou oja kage naimei ntangna lou khang demand swna June tarik 1 khou rui democratic agitation tatkei puni the twna Deputy Commissioner Tamenglong khou ultimatum tiilou kan tuang e. Tousem Area Students Organisation tuang statement khou tei EMRS project bam khou engineering team rui May tarik 23 kum 2024 nungc tei kuang tangna zauclou the. Kumna zaihmei lungc khou taanc thau nimei luan naina bam the twna sa kan e. KGBV khang oja ntang makmei bam lam khou Deputy Commissioner Tamenglong rui oja kathanc la khang taanv sinthau bam the. Tiki election code of conduct naimei zaeng rui mi tuang process hei tatkei nuh makna bam tuang e twmei thay dat the twna sa kan e. Lok Sabha poll tuang counting ma khou security measures sinthau nbu bam the. Manipur Lok Sabha poll counting khang chamdanvmei swna District Commissioner Office Complex, Imphal West khou Saturday nungc tei rui special security arrangement swlou bam the twna District Election Officer rui tithay kan the. Returning Officer theilayna LS poll tuang counting tingmik June tarik 4 nungc hei strong room lauthuan khwang 6:30 khou rui lan pat puni twna sa kan e. Mi lungc khou postal ballots le ETPBS tuang Imphal West khou na tatkei puni, tiki IDPs tuang counting hei kaniw kaniw tuang district khou tatkei puni twna sa kan e. Manchester United FA final ngam kan the. Asei kum kum 2023-24 season tuang FA Cup Manchester United le English Premier League champion Manchester City Saturday nungc paluk kanmei khou Manchester United rui goal 2-1 khou ngamlou kan the. Manchester United FA Cup ngam kanmei rui Europa League khang qualify sw kan the. Kumna Chelsea Premier League table khou position charuk khou bammei ta Europa League khou rui Europa Conference Cup khang kailou dat kan the. Thaylou nuhmei cham. 3rd Men Combined Service RBCC Tamenglong Zone rui May tarik 26 kum 2024 nung Dailong Baptist Church khou tatkei kan e. Gas dam, tarik 11, 12 March khou gas booking swloumei serial number 4489 khou rui serial number 4716 nganv khang nchan puni. Kaman rui 954.50. Gas office ganv khwang 9 khou rui khwang 1 nganv, godam ganv khwang 9 khou rui khwang 7 nganv. Thomas Indian Agency. Tamenglong tingnei luan Maluanbu, tarik 27 kum 2024. Lauthuan kalaan tingriu nuh e, tingzin tingmau e, zingbangc tingriu puni. Maluanbu, tarik 28. Lauthuan tingriu puni, kalaan tingzin tingriu nuh e, zingbangc tingriu puni. The Gaanphiu Mail khou cham khatni advertisement tiipatlou nimei guay rui 9873658872 khou contact swlou nuh e, khatni subscription swlou nimei guay rui 03877267509, ramh ge thei 8256908462 khou alamlou nuh e. Meic guayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui kaluaina thuanc ku da re. Nthuan khwang 11 kaimei ganv rui meic guayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.